Sinu julgus rääkida muudab maailma paremaks. Kitukas, kits, koputaja, pealekaebaja, keelekandja. Ikka ja jälle jõuavad meediasse lood vägivalla all kannatanud lastest, dopingut kasutanud sportlastest ja kahtlastel alustel jagatud riigi või omavalitsuse toetustest. Paljud nendest juhtumitest on avalikuks saanud tänu julgetele inimestele, kes märkasid nõrgemat poolt või kogu ühiskonda mõjutavat kahtlast tegevust ja julgesid sellest rääkida. Tänu neile on Eesti veidi parem paik meile kõigile. Tänu nende julgusele rääkida said probleemid lahenduse. Tänu nende julgusele pääses keegi vägivalla küüsist või takistati ebavõrdsuse ja ebaõigluse kasvu. Aitäh neile! Vihje andmine, inglise keeles whistleblowing, on avaliku huvi seisukohalt olulisest vääritusteost teavitamine. See ei ole koolis saadud halb hinne või märkus e-koolis. See ei ole palgatõusust või edutamisest ilma jäämine. See ei ole prügi valesti sorteerimine või naabritevaheline tüli liiga palju muusika pärast. Küll aga on see vaimne või füüsiline vägivald, kui kannatanud ise end kaitsta ei oska või ei suuda. Küll aga on see pettus või sohk spordis, valimistel või näiteks riigihangetel. Küll aga on see ametiisikute poolne võimu kuritarvitamine või ka keskkonnareostuse või kahju tekitamine ja selle varjamine. Kui keegi kannatab, tuleb teda aidata. Kõige lihtsam on probleemist rääkida. Aga kellele rääkida? Kõige lihtsam on probleem lahendada võimalikult selle lähedal. Kui märkad probleemi, räägi sellest näiteks vanematele, õpetajale, räägi koolipsühholoogile, direktorile, veebikonstaablile, räägi naabrile või heale sõbrale, perearstile või noortekeskuse töötajale. Kuidas muidu oskaksid nad probleemi näha, veel vähem seda lahendada? Kui kuskilt alustada ei oska, helista lasteabi telefonile 116 111. Seega ei, kannatanud vägivalla ringist välja aitav inimene ei ole kitukas ega koputaja. Dopingust teavitav inimene ei ole keelekandja. Ametiisiku poolsest võimu kuritarvitamisest rääkiv inimene ei ole kits. Julgust kellegi või millegi eest hea seista, kedagi kaitsta ja oma väärtusi hoida tuleb hinnata ja toetada. Täpsemalt loe transparency.ee